Sisi, yini? Siyafowuna. Usinike i-address ezirongo awubambeki awufumaneki. Bendingafuna ufunyanwa. Ewe. Kunase nindifuna phantsi naphezulu ndahamba nendlu. Hamba nindiveze ezi TV. Hayi bo. Ndadikwa yindlala ndaqonda uba ndiyokwendela eRhawutini. Ndizakhela umzi. Nindibonile ke ningakhululeka. Awugezi. Ndandiyintlekisa kuni kaloku. Ndandiyintlekisa. Inomzi ke intlekisa eRhawutini. Ndilala ngelizanye newayini. I am the girl. Emadoda, kukusu nje? Yes. Ndimenye ezi TV ndicela nithi 8 kwam. Kukusi, besizawuthini? Wanyamalala washiya neleta. Nibuyele endlaleni, ndicela nithi 8 kwam nibuyele endlaleni. Awugezi. Ubundixelela ngokusa. Nithetha nini umfazi izwe lakhe? Hamba ushiya iingxatha zabantwana kwaba nontroyi. Nagqibelisa utya amandla am. Heyi, ndase ndazisola. Usile dadewethu.